hustisya na ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa taya makabaldugan iting kapagmasusyan. Pasalamat la pu, Barangay San Miguel, Efren Manalo and family, Arlene Esguerra and family, June Faye G, CJ Ganya, Wela Jet Tolentino and family, Lisa Baluyot and family, Nestor Gloria Sarmiento and family, The Samsons Studio, Brian Maxwell Braille Samson, Maximino Clita Acavi, Edgar Yumul and family, Consolacion Gonzalez and family, Carl Gonzalez, Peter Marilyn Cuyugan and family, Ashley Pangilinan, Paul Luz Gonzalez and family, Chini and JP Gonzalez and family, Bong Glo Sampang and family, Adrian Tayag and family, Marina Tayag, Regine Rose Malyari and family, Sandra Niña Nicole Malyari for passing CPA board exam, Carter Angeles Espino and family, Jessie Ellen Dizon and family, Henry Josie Sampang and family, Romel Glenda Muñoz and family, Eduardo Malonzo and family, Alex Tiki and family, lectors and commentators, Basilio Evelyn Malyari and family, Ronnie Yoli Magsino and family, Darem Kayanan and family. Personal intention pu, Eligold Gorospe, Asuncion Yusi, Lani Elagria, Raymond Jonalyn Pascual, Jade Louis Sarmiento, Justin Gintu, Cynthia Galang, Rowen Magsino, Elena Dizon, Delia Lising and family, Evelyn Malyari, Jordan Lising, Francisca Garcia, at ing pung mag-birthday, Pamela Hasmin Muñoz. Yabe tala naman pu king panalangin tamu ring kaladua da ri Elisa Onofre, Atilano Oliva, Jesus Atienza, Leonicia Antonio Atienza, Juanita Nicolas Cunan, Tina Marie Yumul, John Lee Sampang, Bong Junior Gonzales, Arsenio Pangilinan, Rodolfo Tuason Gonzales, Darwin Tayag, Pedro Marin, Constantino, Rosita, Cielito, Telma, Caroline, Tricia, Cesar Senior Malyari, Ray Aguas, Cecilio Senior, Teresita Angeles, Cecilio Junior, Nancy Angeles, Cesar Muñoz, Antonio, Jerry Bautista, Catherine, Edgar Lising, Aser Tiki, Rebecca Mamangun, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Juanita Carreon. Kaniting misa, yabe tamu naman karing kekatamung panalangin ing kapasalamatan at kayaduanan ding pamilyang Laksamana, Lobo ampon Lecaros. At ipanalangin tamu naman ing alang anggang kapaynawan para king kaladua nang Father Rodolfo de Guzman. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaniting kayabakan mitipun tamu, ban pagmasusyan taya ing kapiestan na ning Pentekoste. Ing Ginung sinubling mebie at minuli banua, tinubud ne ing kayang Espiritu karing kayang alagad, ban isundu da ing kayang misyun. Sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, lalung-lalu na karing penandit a e taya pepaburen menigobra at kinimut ing Espiritu ning Dios kekatamu. Mawad ta ngening pakalulu at kapatawaran kaya. Yagkas taya ngening miyagnanagnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigupu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu ban ing Ibpa gisingan ne ing Espiritu ning kayang Anak a manuknangan karing pusu tamu. O Dios a Ibpa mi, bustan mung mangasdan kami king apin at sikanan ning Banal a Espiritu, at ipaintulut mung gawan na keng bayung pasibayu, antimo ing depatan na king mumunang komunidad da ring talasalpantaya. Bustan mung ibayu no ring ugali mi at ing bie mi. Bustan mung pagdalan na keng kamulub, tula, pangabuklat king metung at metung, at ing tetagan talakad para king sablang mayap ampon matulid. Bustan mung pisan metungan na kami at tairan papunta keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu pu ngeni king amanu ning Dios. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. Inyang miras ing aldo ning kapiesta ning Pentekoste, ding sablang talasalpantaya makatipun la king metung a lugal. Kabud-abud, mika alingongo menibatan king banua a balamu biung ning masikan a angin. Kitman ne ning bale nung nu la pakalukluk. Kaybat, ding balamu dakal a dilang api, ikit dong mikakalat. Ating balang katau, mika atin ya kareti king tulid na. Mikatmuan la ngan king Espiritu Santo. Migmula lang migsalita karing miyayaliwang amanu, agpang king pigkalub na karela ning Espiritu. Ating Judio karin Jerusalem kanita, debotos lang menibatan karing miyayaliwang bansa ning yatu. Inyang dimdam da iting alingongo, mitipun-tipun la ring dakal a tau. Mengasdan la ngan, uling dimdam dong migsalita ring apostol king amanu nang sisuan ning balang metung karela. King pangasdan da't pangamulala, ngarang sinabi, "E la ngan wari tau Galilea deting taung magsalitang makanyan? Makananu ngeni itamu ngan daramdaman talang magsalita karing sarili tamung amanung sisuan? Kekatamu, ating menibatan Partia, Media, at Elam. Atin mu namang menibatan Mesopotamia, Judea, at Capadocia. Ating menibatan karin Ponto at Asia, Frigia at Panfilia, Ehipto at karing distritu ning Libia, malapit Cirene. Ding aliwa naman kekatamu, menibatan la Roma. Judio ampong paganung mengakomberte king Judaismu. Ding aliwa pa, menibatan la Creta at Arabia. Makanyan man itamu ngan, daramdaman talang magsalita karing sarili tamung amanung sisuan. Sasalita ra ing makapagmulalang bageng depatan na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me ing lupa ning meto yatu. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me ing lupa ning meto yatu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. O Ginu, a kakung Dios, ing degulan mu e mu nanu. O Ginu, ding kekang lelangan, e la mabilang-bilang. Mitmu ya ing yatu karing kekang lelangan. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me ing lupa ning meto yatu. Nung patluran mu ing karelang pangisnawa, mangamate la. Magbalik la king alikabuk kaibatan da. Dapot, kabud, dinan mu lang pangisnawa, kumabsi la at ing yatu, pagkaluban meng bayung bie. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me ing lupa ning meto yatu. Ing ligaya ning Ginu, manatili sa kapilan man. Mipaligayan ya sa king sabla nang lelangan. Mananu na sanang ing kanakung pamibule-bule, makayibie tula keya, uling king Ginu tutula ku. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me ing lupa ning meto yatu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Alang makasabi, i Jesus Ginu ya, subali mu nung patnubayan ne ning Espiritu Santo. Ating miyayaliwang uring kalam espiritual, dapot ibat la ngan king metung mung Espiritu. Ating miyayaliwang paralan ning pamanyuyu, dapot metung ya mu ing Ginung susuyuan. Ating miyayaliwang kagiwan, dapot ing Dios ya naman ing babie kareti. Ing balang metung mirinan yang katunayan, king atyu ya keya ing Espiritu, para king ikakayap ding sabla. Uling i Kristo, mengari yang katawan a ating dakal a dake. Makanyan man, metung ya mung katawan, bista man dakal lang miyayaliwang dake. Makanyan mu naman, itamu ngan, Judio at Griego, alipan o timawa, mebinyag tamu king metung mung katawan, king kapamilatan ning metung mung Espiritu. At itamu ngan minum tamu king metung mung Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni bang parangalan ing mayap a balita. Meka keni, o Espiritu Santo, katwan mo ding pusu ring matapat keka, at palablaban mu karela ing api ning kekang lugud. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, mitipun la ring alagad. Pakakabat la ring pasbul king lugal nung nu la makatipun, uli ning takut da karing Judio. Dinatang i Jesus at tinalakad ya busal da. Ing kapayapan manatili kekayu, ngana karela. Pangasabi na niti, pepakit no karela ring gamat na at ing katalindikingan na. Mesaya la ring alagad panakit da king Ginu. Pasibayu nang sinabing Jesus karela, ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud. Pangasabi na niti, pengisnawan na la at sinabi na, tanggapan ye ing Espiritu Santo. Nung patawaran yu la ring kasalanan ning ninuman, mipatawaran la. Ing e yu patawaran, e ya mipatawaran. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu't makiramdam king homilya. Misan, akuwentu na kekami ning metung a palasimba, nung makananu yang mebiasang babaldug king kolekta, at nung makananu yang mebiasang sisimba balang Domingo. Inya kanung anak la pang mangalati, pituki-tuki nong tatang na king pamanyimba. At bayu la kanu mako king bale, anti kanini ing gagawan nang tatang na. Palibe ne kanu itang dinalan a pesus a babaldug na keng kolekta. Imbes na ibaldug ne ing yang dili, darake na la karing kayang anak. Babie na la karing kayang anak. Uling 10 la ding kayang anak, 90 lang pesus. At anti kanini ing sasabian na karela, ibaldug yu keng kolekta den. E yu bubulsa. E la kekayu. E yu panyaling kendi. Isaup ta la keng pisamban. Inya, anak ya pa kanung malati, misan ne neng babaldug keng kolekta. At dela na anggang dinagul ya. Angga na ketang e mu pera ing sasaup na king parokya. Babie na ing kayang suporta, at ngeni, babie na ing kayang talentu, ing kayang kabiasnan, ing kayang sikanan, pati na ing kayang sarili, kapamilatan na ning tapat nang pamagserbisyu. Obat mitanam kaya ita? O kasi, ikit na kang tatang na. Neng kai pu pigugunaman ku, nung makananu ne talagang binye Jesus karing kayang alagad ing kayang Espiritu. Ing Pentekoste ba, one time, big time event ya king bie ding alagad? Kalupa na mu ning kukwentu na kekatamung San Lucas king mumunang pamamasa. Misanan pigkalub neng Jesus ing kayang Espiritu. Kaluguran kung kapatad, king palage ku, dinalan makabang prosesu, malambat a prosesu, anung makananu neng binye, dinake, tenam ning Ginu king pangatau da ding kayang apostol, ing kayang Espiritu, ing kabaldugan, ing malalam nang parasan, ing amanuan na ning kayang bie, a ausan tamung Espiritu. Malambat a prosesu. Mabie ya pa, kayabe de pa keti king yatu, megumpisa na neng babie at darake karela ing kayang Espiritu. Uling ikit da king kayang pangatau ing malalam nang kabaldugan ning kayang bie. Lalung-lalu na ing kayang kayapan ganaka at malasakit karing aliwa. King palage ku, anti kanini ing milyari. Kabang akakit nong Jesus ding taung tutuki kaya, makalunus la, mengari lang tupang alang pastul, danupan, at buri na lang pakanan, dapot ala lang available resources, ginawa yang paralan ing Ginu. At mekad, apulut da ita ding alagad king Ginu. Potang ating mangailangan, gawa kang paralan, ban apakibatan mu ing pamangailangan da. Misip ka, kimut ka, at e mu lalatyan ding kekang limang tinape ampong aduang asan. Nu la man kalati deng available resources, gawa yang milagru ing Apung Ginu. Basta, e mu la mu pagkait ding kekang limang tinape ampong aduang asan. Mekad kabang pamirasuan nong Jesus deng limang tinape at aduang asan, at papabie na la karing kayang alagad, karing tau, balang mangan agyang ditak mu man, mitanam karing isip da at pusu ra ing malasakit, ing masabal karing aliwa. Mekad kabang dirinan nong oras Jesus ding masakit, ding pile, ding lumpu, ding bulag, ding maklak, ding ating ketung, mitanam karing pusu ra ing malasakit karing taung masakit. Mekad kabang panintunan na la ding makasalanan, kabang makiinuman la at makipangan king bale nang Zaqueo ampon Mateo, kabang akakit deng wawasan de bitis ding babaing makasalanan, mekad penandaman da nung makananu nong tinggap, pepatawaran, at dirinan bayung pamikatagun ding makasalanan. Mekad kabang ipanaral ne ing mayap a balita karing pakakalulu, penandaman da at mitanam king pusu ra ing kayang lugud karing pakakalulu. Inya, kayabe re pa, mabie ya pa i Jesus, mitanam ne karela ing kayang Espiritu. Dapot ating masakit a milyari. Ining tutukyan da a gagawang mayap, magmalasakit, magserbisyu kareng aliwang tau, ya pang linto marok, ya pang linto kontrabida, dekap de, pesakitan de, at pinaku de king krus. Ban kanita makalingwan na ngan at mituknang na ing sablang mayap a gewa na, a maging banta karing mayupaya, mabandi, at makwalta, a e bisang tuki king paralan na ning pamibie-bie na. Uli na nita, mitakutan la ding alagad. Inya, kening ebanghelyung dimdam tamu, migkulung la king kuartu, migbakutkut la, uling tatakut la karing Judio. Dapot dinatang ya busal da ing Ginung sinubling mebie, at sinabi na karela, "Kapayapan. Tanggapan ye ing Banal a Espiritu." Pengisnawanan na la, at kapamilatan na niti, ginising neng pasibayu ing matudtud a Espiritu karing pusu ra. Inya, mikatiwala lang pasibayu karing sarili da. Menalakaran la king lagyu na. Sindu da itang inumpisan na. Mitipun-tipun la, abe-abe lang mangadi, mamirasung tinape, at e mayayari king pamamirasung tinape ing karelang pamagmasusi king bie nang Jesus. Nune, dinake da ing nanumang atin la karing migit mangailangan. Inya alang mipaburen, alang meranup busal da. Uling e la meging maimut kalupa nang Jesus. Uli na nita, at nang karakal a me-impress karela, at nang karakal a me-curious king karelang pamiyabe-yabe, at nang karakal a me-inspired king karelang masanting a pamiyutus. Inya, pignasan da ding paganu, ding e magtiwala king Dios, ing tukyan da ing alimbawa ra. Mekiabe la karela, pepabinyag la, at meging talasalpantaya la. Kaluguran kung kapatad, ot meging posible ini? Uling kayabe de pa i Jesus, tinggap da ne ing kayang Espiritu. At ing kayang Espiritu, meging mabie yang mabie, inyang ayalak da king atyu ne pala karela i Jesus. Mabie ya pala king pusu da at pamiyabe-yabe i Jesus. Inya pin, ing epektu na, ing bunga na, merakal nong merakal ding tutuki at maniwala kang Jesus. Mibait ya ing Santa Iglesia. Kaluguran kung kapatad, kasanting pung paganaka kekaming pare, a magumpisa king kekaming kasuyuan karing kekaming bayung destinu. Ing Espiritu na palang Jesus, ing Espiritu ning Dios, ing Espiritu ning kayapan, e mi ya dadala. E ke pu dadalan keti ing Apung Ginu. Uling atyu ne kekayu ing Apung Ginu. Mabie ne kekayu ing Espiritu nang Jesus. Darasan mi ya mu kareng kekeng destinu ing Espiritu ning Apung Ginu. Ing Espiritu ning kayapan, malasakit, masabal, ganaka, atyu na kekayu. Tenamdan na ding kekayung pengari, ding kekayung pipumpunan king kasalpantayanan. Sinese da na at ginambul ding kekatamung meging kura paroko. Tenamdan na at sinese at peparagulan di Apung Lindon, i Among Joseph, i Among Eloy, i Among Louds, i Among Kenneth, i Among Gabi, ampon i Among Jobert. Bista man atin keng depektu, atin keng kakulangan, atin keng kamalian, kinimut ya pa murin ing Apung Ginu. Menigobra ya pa murin ing Espiritu, kapamilatan na ning kayapan a depatan da ding talasuyu ning Dios. Kaluguran kung kapatad, Pentekoste, potang ing mitanam a kayapan, ing sinibut a kabanalan karing pusu tamu at king pamiyabe-yabe tamu, mayayakit, lulual, e mu king kekatang pangatau, nune king kekatang pamiyutus, king kekatamung pamiyabe-yabe. Ing panagkat na kekatamu niting kapiestan, anti ya kanini. Kilalanan mu ing kayapan a atyu na keka. Ipalual mu, pasaup ka king Espiritu, ban kanita kapamilatan tamu, lalu yang maging mabie busal tamu ing Apung Ginu. Abe-abe tamu ngening ipasiag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Juan Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mering mete at king bie alang angga. Amen. Kapatad, pagkapilitan tamung manalangin king Ginu, uling ing Ibpa ning pakalulu, parati neng pakiramdaman ing dalise at tapat a pusu. King balang kayadwanan nga tamung manigapo, itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Ulitan taya pu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Itugtug me ing kekang Espiritu anting mabie danum king yatu. Bustan mung datang ya ban pasalan at pasiknangan no ring sablang ating responsabilidad king politika. Ban ing katuliran at kapanayan ya ing maging aldo-aldo rang masabal. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Itugtug me ing kekang Espiritu anting metung a mitataung api king yatu. Bustan mung pasalan na la't ibayu ring sablang ating responsabilidad king ekonomiya, ban ing pamisanmetung at pamikarakayanan ya ing mantabe karing karelang desisyun. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Itugtug me ing kekang Espiritu, anting metung a masayang dalit king yatu. Bustan mung pasalan no't ibayu ring sablang ating responsibilidad king arti. Ban king karelang obra, iyaslag da ing leguan at katutuan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Itugtug me keka ing Espiritu anting metung a buklud ning grasya king yatu. Bustan mung pasalan no't tipunan ding sablang kinalat ding kapilyarian king bie. Ibili mu ing kapanaligan karing pusu ra, ban makapagbayu lang bie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Itugtug me ing kekang Espiritu anting metung a aklis king pamanaya king yatu. Bustan mung pasalan no't antabayanan ding sablang mekarandam king aus mung minye patutu king mayap a balita keti king yatu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na king bie. Ipagkalam na sa ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta king Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Pakibatan mo ring panalangin mi, O Dios ning upaya at sikanan. Bustan mung ing Espiritung mabie karing pusu mi, palaganapan na ing lugud mu karing sablang tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kabang daraun ta ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta ta ing dalit ning pamagdala karing ain. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tayran na ke sana king sablang katutuan ning pengaku mung Espiritu, ban ibulalag na kekami ing kabilugan nang kabaldugan niting sakripisyu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti it karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti, tinubud me ing Banal a Espiritu karing pinili mung maging anak, kapamilatan ning pamakirake ra king bie ning bugtung mung Anak. Inya dela me king keyang kaganapan ing misteryo ning kekaming kaligtasan. King aldo iti, pagmasusyan mi ya ing dakila nang mula ning kekang banal a Iglesia. Inyang ing Banal a Espiritu, pepabalu ne karing sablang balayan ing bukud mung tune Dios, at lelangan neng ibat karing dakal dang salita ring tau ing metung a siwala, ban mipasyag king metung a kasalpantayanan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu. Kabang kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kataas-katasan. Hosana, Hosana, king kataas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kataas-katasan. Hosana, Hosana, king kataas-katasan. King kataas-katasan. Siklaud tamu pu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, Kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne ing tinape at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Matula taya ngening ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Aleluya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo 14 ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari at diakono, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding ipanalangin mi at gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun ban pasalamat at pasaup keka. Ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe tamu ngening pasaup king Ibpa, ban keta mayakit karing kekatang pangatau at pamiyabe-yabe, ing Diwa, ing Espiritu nang Kristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan iyang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginung sinubling mebie, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. At ngeni masaya tang idake king metung at metung ing kapayapan a tinggap tamu. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you. Siklaud tamu pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ing pamangan a tinggap mi kaniting Eukaristia, saupan na ing alang angga ming pangayatbus. Papanatilian mu karing pusu mi ing sikanan ning kekang Espiritu, at kambilan mu la ring kalam a pigkalub mu king kekang banal a Iglesia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Karing sablang tinagun king kekatamu pung first Wednesday ampong first Friday Mass, dakal pung dakal a salamat. At karing sablang tinagun king kekatamung Parish Pastoral Council en banc meeting, dakal mu naman pung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Apagmasusyan ta ne ing banal a misa, ing misyun tamu magumpisa na. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios, aleluya, aleluya.